ओम श्री परमात्मने नमः। गीताभ्यासे 15-3 न रूपमस्येह +15-4 ततः पदं तत्परिमार्गितव्यम्। न रूपमस्येह तथोपलभ्यते पदच्छेदे न रूपम् अस्य इह तथा उपलभ्यते नान्तो न चादिर्न च सम्प्रतिष्ठा पदच्छेदे न अन्तः न च आदिः न च सम्प्रतिष्ठा अश्वत्थमेनं सुविरूढमूलं पदच्छेदे अश्वत्थम् एनं सुविरूढमूलम् असङ्गशस्त्रेण दृढेन चित्वा पदच्छेदे असङ्गशस्त्रेण दृढेन चित्वा ततः पदं तत्परिमार्गितव्यं पदच्छेदे ततः पदं तत् परिमार्गितव्यं यस्मिन् गता न निवर्तन्ति भूयः पदच्छेदे यस्मिन् गताः न निवर्तन्ति भूयः तमेव चाद्यं पुरुषं प्रपद्ये पदच्छेदे तम एव च आद्यं पुरुषं प्रपद्ये यतः प्रवृत्तिः प्रसृता पुराणी पदच्छेदे यतः प्रवृत्तिः प्रसृता पुराणी वाक्यांशशः विश्लेषणम् I have the columns here अनुक्रमाङ्कः कर्तृपदीयाः कर्मपदीयाः अन्ये सुबन्ताः विधेयाः अव्ययानि कृदन्ताः इङन्ताः रूपम् अस्य इह तथा न उपलभ्यते अन्तः अस्य न वर्तते आदिः अस्य न च वर्तते सम्प्रतिष्ठा अस्य न च वर्तते एनं सुविरूढमूलम् अश्वत्थं दृढेन असङ्गशस्त्रेण छित्त्वा तत्पदं ततः परिमार्गितव्यं गताः यस्मिन् भूयः न निवर्तन्ति पुराणी प्रवृत्तिः यतः प्रसृता तम् आद्यं पुरुषम् एव च प्रपद्ये अन्वयशः शब्दाभ्यासः इह अस्य रूपं तथा न उपलभ्यते इह अव्ययं हियर अस्य इदं धिस सर्वनाम अत्र पुल्लिंगम षष्ठी एकवचनम रूपम रूप काउंटेनेंस नपुंसकलिंगम प्रथमा एकवचनम तथा अव्ययम लाइक दैट न अव्ययम नो नॉट उपलभ्यते उपलभ धातोः कर्मणि लटि प्रथम पुरुषः एकवचनम उपलभ प्रथमगणीयः आत्मनेपदी टू नो अंडरस्टैंड सी परसीव डायरेक्टली सव्यदक्षिणयोर्यत्र विशेषो नोपलभ्यते अन्या प्रतिक्रिया नोपलभ्यते in both these examples again the dhatu has been used in karmani prayoga passive voice upalabh by itself is active voice to ascertain find out learn know bruhitat bruhiyat upalabdham तत्वतः एनम उपलप्से to get, obtain, acquire, enjoy, experience, happiness, etc. उपलब्ध सुख experiencing कथम उपलभे निद्राम इदानीं स्मृति उपलब्धा now I recollect to conceive become pregnant that way अस्य न अन्तः वर्तते उपलभ्यते न च आदिः न च सम्प्रतिष्ठा अन्तः पुल्लिङ्गम् एण्ड् प्रथमा एकवचनं वर्तते वृद् धातोः लटि प्रथमपुरुषः एकवचनं वृत् वृतुं वर्तते टू बी टू हैपन टू बी प्रेजेंट भ्वादिः प्रथमगणीयः आत्मनेपदी अकर्मकः सेट च अव्ययम् एंड आदिः पुल्लिङ्गम् बिगिनिंग प्रथमा एकवचनम संप्रतिष्ठा स्त्रीलिंगम प्रथमा एकवचनम संप्रतिष्ठा परसेवरेंस कंटिन्यूअस हाई रैंक I have interpreted differently, we will come to that एनम सविरूढ़मूलम अश्वत्थम असंगशस्त्रेण दृढ़ेन छित्त्वा एनम इदम और एतद धिस सर्वनाम पुल्लिंगम द्वितीय एकवचनम सुविरूढ़मूलम
सुविरूढमूल विशेषणम् अत्र पुल्लिंगम द्वितीया एकवचनं सुविरूढानि मूलानि यस्य सः सुविरूढमूलः तं बहुव्रीहि सुविरूढमूलम् सुविरूढानि सुविरूढ धातोः तविशेषणं सुविरूढ अत्र नपुंसकलिङ्गं प्रथमा बहुवचनं विरूढ पास्ट पार्टिसिपल ग्रोन जर्मिनेटेड शॉर्ट अप तास्य संप्रति विरुद्ध विरूढ़ तृणांकुरासु बीजांजलिः पतति कीटमुखावलीढः produced born arisen grown increased मूलानि मूल रूट नपुंसकलिंगम प्रथमा बहुवचनम अश्वत्थम अश्वत्थ पुल्लिंगम द्वितीया एकवचनम अश्वत्थः न श्वः चिरं शाल्मली वृक्षादिवत् तिष्ठति स्था क पुरुषोदरादि नित्यम द होली फिग ट्री ऊर्ध्वमूला वाक् मूलो वाक् शाख एषोश्वत्थ सनातनः दिस इज फ्रॉम कठोपनिषद द ट्री ऑफ दिस वर्ल्ड ऊर्ध्वमूलम अधः शाखम अश्वत्थम प्राहुरभे भगवद गीता 15-1 असंग शस्त्रेण असंग शस्त्र नपुंसकलिंगम तृतीया एकवचनम असंगः एव शस्त्रम असंग शस्त्रम कर्मधारयः असंगः पुल्लिंगम प्रथमा एकवचनं न संगः इति असंगः न तत्पुरुषः संगः अटैचमेंट असंगः नॉन अटैचमेंट शस्त्रम वेपन नपुंसकलिंगम प्रथमा एकवचनं दृढ़ेन दृढ़ धातोः क्तविशेषणं दृढ़ दृढ़ एडजेक्टिव दृढ़ क्त निरुक्ते न लोपः फिक्सेड फर्म स्ट्रांग unswerving untiring असंगशस्त्रेण दृढ़ेन चित्वा same reference has been quoted so दृढ़ेन indeclinable also firmly fast very much excessively vehemently thoroughly chitva chid धातोः त्वान्तं chid छिदिर द्वैधीकरणे टू कट टू ग्राइंड टू ट्रंकेट टू इंसाइज रुधादि सप्तमगणीयः उभयपदी सकर्मकः अनिट् ततः तत्पदं परिमार्गितव्यं यस्मिन् गताः भूयः न निवर्तन्ते ततः अव्ययं देर आफ्टर तत् सर्वनाम अत्र नपुंसकलिंगं द्वितीया एकवचनं पदं पद नपुंसकलिंगं द्वितीया एकवचनं पदं पद अच a foot said to be masculine also in the sense padena on foot shikharishapadamyasya this is from Meghdut apate padamarpayantihi set foot on follow wrong road apathe padam mi sarvatra gunai nidhiyate good qualities set foot everywhere command notice or make themselves felt जनपदेन पदः पदमादधौ जनपदेन गदः पदमादधौ no disease stepped into the country गदः यदवधिन पदं दधाति चित्ते पदं क्रू to set foot in so various references for the meaning of the word pada pada footsteps tat padam parimargitavayam of the great must be followed. Padai gruhyate chauraha. Parimargitavyam. Parimarga dhatoho tavyat visheshanam. Parimargitavya. Atra napusakalingam dvitiya ekvachanam. Parimarga dashamganiha ubhayapadi. To search, seek, look out for. Yasmin yat sarvanama napusakalingam saptami ekvachanam. Gataha. गम धातोः क्त विशेषणं गत गॉन अत्र पुल्लिंगम प्रथमा बहुवचनं गम गम रुंग गतौ टू गो वादिः प्रथमगणीयः परस्मैपदी सकर्मकः अनिट् भूयः भूयस् अव्ययम् अगेन
निवर्तन्ति निवृत्त धातोः लटि प्रथमपुरुषः बहुवचनं निवृत्त प्रथमगणः आत्मनेपदी but here it is nivartanti, it is parasmaipadi, so arsha rupam, to come back, return. See here also vishaya vinivartante niraharsa dehina, Bhagavad Gita 2.59, there again it is atmanepadi, so here nivartanti is parasmaipadi, arsha. To come back, that is the meaning. Purani pravrittihi yatah prasruta, Purani, Purana, old, ancient, Visheshanam, atra Strilingam prathama ekvachanam, Pravrittihi, Pravritti, Strilingam prathama ekvachanam, Pravrittihi, continued advance, rise, origin, source, flow of words, etc. Commencement, advent, setting in. Continuance, permanence, prevalence, active life, taking an active part in worldly affairs, opposite of nivritti. Pravritti, kutra kartavya, jivitamyam katham nuva. This is from Hitopdesh. This also is a good meaning. Pravritti, conduct, behavior. Tam pratyakasmat kalusha pravruttau. Conduct, behavior. Yataha, yat plus tasil. Yat sarvanama. Tasil pratyena atra pullingam panchapa ekvachanam. Panchami ekvachanam. Yataha, from whom. Prasruta, prasru धातोः क्त विशेषणं प्रसृत spread. अत्र स्त्रीलिंगम प्रथमा एकवचनम तम एव च आद्यम पुरुषम प्रपद्ये तम तत् सर्वनाम अत्र पुल्लिंगम द्वितीय एकवचनम एव अव्ययम ओनली आद्यम आद्य विशेषणम अत्र पुल्लिंगम द्वितीय एकवचनम आद्य एडजेक्टिव आदौ भवः यत् फर्स्ट primitive being at the beginning being at the head excellent unparalleled preeminent foremost yogi param sthanam upaiti chadyam. So here it is adyam purusham purusha pullingam dvitiya ekvachanam purusha puri dehe shete she da purushodara pur agragamane pur agragamane krushan. So purusha, a male being, man. Arthatah purusho nari, ya nari sarthatah puman. Man, mankind, a member. Adyam Purusham. So he is the soul or original source of the universe. That is why I underlined over highlighted this one. Describe the Purusha Sikta. Sahasra Shirsha Purusha Sahasraksha Sahasrapatas. Prapadye Prapad Dhato Lati Prathama Purusha Ekvachanam. Prapad Chaturthaganiha Atmanepadi. To enter upon, set forward, set foot in, to go to or towards, approach, resort or attain to, reach. Tam janmane shailavadhum prapede. To go or come to a particular state, arrive at, attain to, arrive at or be in a particular condition. Renuh prapede patipanka bhavam. Muhurta karnot palatam prapede. Balyat param sathavayah prapede. Anvayartha, overall meaning. Iha asya rupam tatha na upalabhyate. In this world, its form is not so understood.
न antah, न आदिः, न च आदिः, न च sampratishtha. Its origin or its end or its sustenance is not understood. No upalabhyate. Enam suvirudamulam ashwatham asangashastreena drudena chitva. On hewing down the tree with its roots striking deep into the earth by the sharp axe of non-attachment. Tatat padam tat parimargitavyam. Thereafter, that state has to be sought for. Yasmin gataha bhuyaha na nivartanti. On attaining which, they do not return again. Purani pravritti yataha prasruta, from whom ensued in ancient times all the manifestation of all life activity. Pravritti. Tam eva cha adyam purusham prabhadye. I take refuge in that primeval person. छंदो विशेषण न रूपमस्येह तथोपलभ्यते द्वादशाक्षराणि न रूप एका द्वे एका मस्येह द्वे द्वे एका तथोप एका द्वे एका लभ्यते द्वे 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 मात्राः जत जम गणाः which meter is this नान्तो न चार्दन न च संप्रतिष्ठा actually rest of all the three padas are ekadashakshani. Here it is dvadashakshani. So a mix up. Nanto na chadin acha sampratishtha ekadashakshani. Nanto na dve dve eka. Chadir na dve dve eka. Cha sampra eka dve eka. Tishtha dve dve matraha. So this is Taraja, Tataja, Gaga, Ganaha, Indravachyavuttam. अश्वत्थमेनं सुविरूढमूलम् एकादशाक्षराणि अश्वत्थ द्वे द्वे एका मेनं सु द्वे द्वे एका विरूढ एका द्वे एका मूलं द्वे द्वे मात्राः अगेन ततज गग गणाः इन्द्रवज्रावृत्तम् देन असंगशस्त्रेण दृढेन चित्वा एकादशाक्षराणि असंग एका द्वे एका शस्त्रेण द्वे द्वे एका दृढेन एका द्वे एका छित्वा द्वे द्वे मात्राः जतज गग गणाः उपेन्द्रवज्रावृत्ति अस्मिन् पंचदशाध्याये तृतीये श्लोके उपजाति छन्दः ततः पदं तत् परिमार्गितव्यम् एकादशाक्षराणि ततः प एका द्वे एका दम तत्प द्वे द्वे एका रिमार्गि एका द्वे एका तव्यम द्वे द्वे मात्राः सो ज त ज ग ग गणाः उपेन्द्र वज्रावृत्ति यस्मिन् गता न निवर्तन्ति भूयः यस्मिन् ग द्वे द्वे एका ता न नि द्वे एका एका वर्तन्ति द्वे द्वे एका द्वे द्वे मात्राः तभत गगणाः सो विच मीटर तमेव चाद्यं पुरुषं प्रपद्ये एकादशाक्षराणि तमेव एका द्वे एका चाद्यं पु द्वे द्वे एका ऋषं प्र एका द्वे एका पद्ये द्वे द्वे मात्राः जत ज गग गणाः उपेन्द्र वर्षा यतः प्रवृत्ति प्रसृता पुराणी एकादशाक्षराणि यतः प्र एका द्वे एका वृत्तिः प्र द्वे द्वे एका श्रुतापु एका द्वे एका राणी द्वे द्वे मात्राः अगेन जत ज गग गणाः उपेन्द्र वर्षा अस्मिन् पंचदशाध्याये चतुर्थे श्लोके उपजातिछन्दः स्वाध्याय नोट्स ऑफ सेल्फ स्टडी ऑफ द मेंशन अस्य न अंतः वर्तते उपलभ्यते न च आदिः न च संप्रतिष्ठा द पार्ट आदिः न वर्तते उपलभ्यते is literally true for a banyan tree than for a peepal tree. When we are thinking of ashwatha, whether peepal tree or banyan tree,
अस्य आदिः न वर्तते is literally true for banyan tree. Once a banyan tree grows, one cannot really say which trunk is Adi. So na Adi vartate. Antanha vartate upalabhyate is true for all trees when they are growing because leaves and buds would be sprouting all over. Hence, there is not just one point which can be pointed to as the Antah. It comes to mind that the words Adihi, Sampratishtha, Antaha should be taken in this order since they refer to Adihi Utpattihi, Genesis, Sampratishtha, Stha, Sthitihi, sustenance, and Antaha, Laya, death. All manifestation experience these states or phases, but the word samsara, denoted by the allegory of Ashwatha tree, stays. Its origin or its sustenance or its end is not known. Nanto na chatin is pratishta is not known, understood. But the basic characteristic of its branches and roots is entanglement. One can experience freedom only by cutting off all the entanglements. As detailed in the Shloka 15-2, the earlier one, the entanglements are due to gunaha, intuitions, vishayaha, external influences, karmanubandhaha, corollaries of actions. The tool or weapon to cut off the entanglements is asangaha, non-attachment. Rather, naiva kinchit karomiti yukto manyeta tattvit. 5-8. I do nothing at all. This should be the harmonized knower. I do not do nothing at all. Thus would the harmonized knower of truth think. The study is complete with Padachhedaha, Vakyamsha Visheshanam, Shabdabhyasa, Chando Visheshan, Anvayartha, and notes of self-study. The text can be read and downloaded from the blog post on which descriptions will be given in the description box. Shubhamastu.